Ndifuna ukubonisa enye indlela enothi sisebenzise xa sisenza i-subtraction. Le ndlela yona andithi kubana iyakhawuleza yona. Qha yona ilula ngoba ufuneka ukhumbula izinto ukuba uye waboleka kwiinamba ezilandelayo njengoba bendibonisile kule subtraction enye le besiyenzile. Mandinibonise le nto ndithetha ngayo. Masithi sino 9,456 sithi minus 7,589. Into yokuqala esenzayo yokuba sisuse u-7,000 kala 7,589. Xa sithi ke ngoku 9,456 sithi minus 7,000 ke ngoku ingaba sifumana ntoni? Masimsuse ke la 7. Sayazi ke ngoku ukuba u-9,456 minus 7,000 uzasinika u-2,456. Niyandilandela na? Masiye phambili ke ngoku sijonge ubana ithini into elandelayo xa sesigqibile ngalo 7,000. Sishiyeke ngoku phaa ezantsi no-589. Phaa phezulu sino-2,456. Sawuzama ke ngoku ususa u-500 kala 589. Sawuthi ke ngoku 2,456 sithi minus 500. Ingaba sifumana impendulo ethini na? Kuze sikwazi ususa u-500 kula 2,456, sawuqale sijonge kula 2,400. Yabona ngu-24 la kula 2,456, la 24 wokuqala. Sawuthi 24 minus 5 sifumane u-19. Thetha uba sishiyeke ke ngoku no-1,956. Yabona ke ngoku kula 589 sisuse u-500, sishiyeke ngoku no-89 kuphela. Sishiyeke ngoku no-1956. Sawuzama ngoku ususa u-80 kula 89. Sawuthi ke ngoku 195 minus 8. Yayibo? Sino-1956 kodwa masijonge la manani okuqala amathathu. Sithi 195 minus 8. Sawufumana ke ngoku u-187. Anditsho? Sawubhala ke ngoku u-187 nalo 6 usekugqibeleni. Sishiyeke ngoku no-1,876 phaa phezulu. Sishiyeke no-9 qha ezantsi. Ilula ke ngoku ngoba sesigqibile ngala 758. Shiyeke lo 9 wokugqibela. Into esizawuyenza ngoku sawuthi 1,876 minus 9. Ilula ke ngoku ngoba ngoku siyazazi ukuba sishiyekelwe no-1,867. Ewe, le ndlela ndinibonisa yona inde kodwa yona ilula ngoba uvele usebenze ngezi numbers zishiyekayo ezantsi. Yabona la 7,589 siqala sasusa u-7,000, saye sasusa u-500, saye sasusa u-80, saye ke ngoku sakwazi ususa u-9. Yalula kakhulu ke ngoku ukuba sisebenze nala 9,456. Mandinibonise ke ngoku le ndlela iqhelekileyo. Sino-9,456 sithi minus 7,589. Yakhumbula ke ngoku siqala phaa ekuqaleni kulaa ndawo yo-1 apho kukho u-6 no-9. Siyabona ukuba kuthiwa ke le nto ubana xa ushotela yinto funeka uyoboleka kwilandelayo. Yabona le nto ndiyithethayo sayibona apha ku-6 no-9. Siyabona ukuba u-6 umncinci kuno-9 asizukwazi usubtract. Funeka ke ngoku sihambe siyoboleka omnye u-1 phaa kulo 5 usecango-6. Sibe no-16 ke ngoku sishiyeke no-4. La 1 simbolekileyo khumbulani ke ukuba ayingo-1 umele u-10 ngoba u-5 nala 8 bakule ndawo kuthiwa yindawo yo-10. Yabona ke ngoku u-5 u-4 lo ushiyeke kule ndawo ka-5 umncinci kuno-8 funeka siyoboleka ke ngoku next door kaphinde. Sawuboleka omnye u-1 sishiyeke no-14 sishiyeke no-3 ke ngoku. Siphinde siyoboleka phaa ku-9 siboleke u-1 sibe no-13 sishiyeke no-8. Yayilandela le nto ndiyithethayo? Sawuthi ke ngoku 16 minus 9 sifumane no-7, 14 minus 8 sifumane no-6, 13 minus 5 sifumane no-8, 8 minus 7 sifumane no-1. Yabona sifumene impendulo efanayo nale ndawo nale ndlela bendinibonise kuqala. Lena yosibini indlela niyayibona uba yona iyakhawuleza nokwana, kodwa yona into enosimosha yokuba nafuneka sikhumbule uba kwenzekani kwezi namba simane siziboleka oku kuthiwa kubhorowisha phaa phezulu. Ebona abe 8 simane sithatha ezinye iinamba simane sithatha 1 ingasisokolisa.
Kodwa le bendinibonise kuqala ingalula yona ngoba uvele umane ukhansilisha amanani phaya ezantsi kulaa 7589. Ndiyathemba ubana ndincedile nokwana.